Horas janah selamat pagi ma banta ganupan, ija be pe hita marianan. Paima iteruskon hita horjanta ganupan, dear parlobei tangar hita hata ni Tuhan. Marhitei na marunduk ni uhur hita martonggo. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, sogot on domma puho hanami humbani podomannami. Tontu buei do horjanami sadari on. Halani ai pasu-pasu Ham hanami, bere Ham bannami torang ni uhur pakon hapentaran na humbamu. Amen. Hata ni Naibata banta sogot on, ai ma na tarsurat bani 2 Timoteus bindu 3 ayat 16 das bani ayat 17. Sonon ma hata ni Naibata. Ai sagala surat in na sinuratkon ni Naibata do, anjaha marguna mamudahi, maminsang, pauli-ulihon, ampa manogu-nogu hu hapintoran. Ase gokan dear siminik ni Naibata, mangasup bani sagala horja na madear. Ai ma dasni. Hita haganupan, bapa inang sonai age na maposo ni kuria ni Tuhan, ija be pe hita marianan. Tontu ra do ongga ibagas uhurta terlintas, naha carani untuk mengubahkan seseorang, atau naha carani ase boi hita marubah. Bahkan semua manusia i dunia on merindukan perubahan, apalagi perubahan hubani na madear. Tontu bage do cara ni jolma untuk mencapai perubahan ai. Boi do ai dengan mencapai ilmu yang setinggi-tingginya, boi do ai marhitei na berlatih, melatih diri untuk berubah, atau dengan usaha-usaha yang lain. Tontu hita haganupan, marhitei ambilan sadari on, ipagolpa pakon ipaingat do hita. Ija do jumpah parubahan ai? Tontu jawabnya hanya satu. Perubahan itu dapat ditemukan di dalam Alkitab. Jadi, Alkitab merupakan isi dari firman Tuhan, hata ni Naibata. Jadi haganup segala usia, bahkan segala latar belakang, firman Tuhan adalah salah sada cara untuk mengubahkan baik parlahou, baik cara pandang, ampakon haganupan aspek kehidupan on. Ase jelas do ipatugas si Timoteus, bahasa ai sagala surat na sinuratkon ni Naibata, anjaha marguna mamudahi. Firman Tuhan berisi podah. Podah yang selalu update dengan setiap zaman, yang tidak pernah ketinggalan zaman. Halani ai, podah na humbani Bibel, firman Tuhan, berlaku untuk semua orang, baik dakdanak, na matua, na sedang bertumbuh, pakon segala usia. Dobkonsa hita ganupan, hata ni Naibata, firman Tuhan, berfungsi juga untuk maminsang atau paingatkon ketika salah dan berada dalam jalur yang tidak benar. Jelas do hata ni Naibata mangkatahon adong pinsang-pinsang, golpa-golpa, ketika kehidupanta on benar-benar domma daoh humbani harosuh ni Naibata. Anjaha pinsang-pinsang na humbani Tuhan, hata ni Tuhan, ai ma juga pinsang-pinsang yang benar-benar untuk membawa perubahan kepada arah yang lebih baik. Anjaha hata ni Naibata pauli-ulihon, padearhon. Tontu banyak hal yang perlu dipauli, dipadear tongah-tongah ni goluhta on. Baik carata menyikapi kehidupan, baik carata menjalani kehidupan, baik juga carata untuk selalu lebih dekat kepada Tuhan. Halani hita ganupan, na pasti hata ni Naibata mambobai hita hubani hasintongan, atap mambobai hita hubani kebenaran. Halani ibagas hata ni Naibata adong na torang, karena hata ni Naibata torang. Halani hita ganupan, i tongah-tongah ni goluhta on, ase marguru ma hita hubani Tuhan. Halani bani hata ni Naibata do jumpah hita segala pembaharuan. Anjaha hita ganupan, sonari lang pitah Alkitab sebagai hata ni Naibata na isuratkon atau na tarsurat. Tapi sonari halak Kristen do surat ni Kristus in, na nyata marhitei goluhni, ampakon na nyata marhitei carani mandalani goluh, anjaha na nyata betul-betul bisa dibaca orang lain marhitei sikap ni halak na porsaya in. Ase hita ganupan, hita do surat ni Kristus ai, na boi ibasa haganupan jolma na dong i dunia on. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih ma Tuhan. Pasu-pasu Ham ma tongon hanami, ase ibotoh hanami ternyata sumber ni perubahan, reformasi itu, sumber ni hapintoran, hasintongan, ai ma hata ni Ham. Marguru Bamu ma hanami torus Tuhan siang pakon borngin. Amen.